tere, kõik suure ja väikese televiisori kaeja. Ma olen tädi Rutt. Kell nakkas veerand kolm saama ja täämpäse Võru maateatripäeva perest on meil saatekavan peris mitu teatritükku. Saatepäiva alustas Puiga rahvamaja näitemängu Tsõõr. Etendus on Pärijad. Autor on Tulutsu Oskar ja lavastaja Viiardi Külli. Veidükene saate sisust. Kui on midagi perida, küll siis noid tahtid tule. Iksa mõni ülearu vähe ja mõni ülearu palju. Kuistu jaotamine õigessa, tuud kaegagi esi. Rahvamaja näitering Perja. Siit seal põrsamalt ära ja tuled siia. A mille? Mida otsma? Lase ma harrat ütsida soolikit, jah? No olgu see on viimene kõrd suga tsika tappa. Innepas on väikse kirve põlla peal, oh! Tead mis? Lämi õige ja aruta minu soolika siis ütskõrd ära. Kedegi! Inna eks vaja Kadrikele ära talitada. Kohe ma siit eks inna minnas, kui ma tide ole saanud. Mis ta seal tege? Kuulekus õigas. Õigas, jah. Tead, mis ma nüüd sulle ütlen? No mida? Käi veisa siin Kadrikest talitama. No sa käid ju ainult tuu pärast siin, et sa tahad teda Kadri pirendust hindele saia. Võt tuu pärast sa siin käidki, jah? No ütle nüüd otsaks võhlinemised küll. No kas see on paar hilla? Tule siia, Liisu! No mine! Kadrikele kohe joose, kohe joose! Kohe joose! No mida sa? No kohe sa siia trükkud, noh! No laseks minna ka Kadrik kaema. No mia sul siis õigust on rohkem kui mul. Ütles sugulase ole mõlema. No ütle nüüd ka, kus on ummatagi inemise tükk. No kas sa ime keele siis arru ei saa, vai? No kui ei saa, siis ei saa. No vahi vaindast. Või time käy siin Kadrit talitama. No ei tiia, jah, mida on tal siin talitada. Aga time käy ju tuu pärast siin, et ta tahtada. Kadri perendus siin tale saia. Võt tuu pärast ta siin käygi, jah.
Ima! Et siis on põssamad kõik oma tegi ära juusse, tema taha oma tegi vaarti ja sülti ja päteet. No mida sa mul järgi kooserdad nagu mõni pilikutsikas? Ei. Oota, ma kaen nii, ma võtan siit üle vastu. Ei, ma tahan ikkagi vaarti. Ei, ma tahan vaarti ja sülti ja päteet. No kuule, natsukene. Jätadagi orin järge, aga mine kodu ja ütle isäle, et ta õppas siia tulesi. Aga ärsa nüüd väega kõvaste küll ütelgu, muidu on tu Mart ka siin suurt saaman ja jämmet jagama. Ja mine sa kodu ja sui oma päe ilusahe ära, muidu käe mõjale püsüki kui juussi. No kas sa saad? Ma tuugi mõne vorsti! Ma sulle tii vorsti ja vorsti. No ei tiia, kust ma talle toda vorsti ja vorsti küll peasti võtma. Kumar pole, nii suu ole, siis hääd inemine ja võtta. Liisita alt, võtta, liitta. Kuule jäi, kuule ka. Oih, vakka jäi tõne. Ole hää inemine, võtta pliita alt. No mis asja ta kässe nüüd pliita alt võtta? No mis asi seal küll olema peasi? Aga äkki ta käkse midagi siia pliita auku ära. Oot, tada asja tuleb vast kaia. Mis asi siin küll olema peasi? Ta kaimib perre. Ai, mul lepu tegi katski. Ai. Mis asi ta oli, mis mu lepu katski tegi? Aga mis sa ütled? Ärkuuli eläjakene. Inne kui sa jutelda oma viimetse sõna. Oi. Kuid vaja õppa kaia, mis kadunud, kes enda pliitaugu namm. Või jom lugu Leenu joba koogitsest on. No mida sa Leenu siit otsid, Mida sa püvetsid? No mida sa õngitsed? Ma mõtlen, et iks inemine harratas soolikitega, timeukartas pliitaugu. Niisu! Oi, kas ta iks vii? No kas ta iks vii? No kuule, mine nüüd, ta ju hõikas. Mine vahepeal saka, ma olen teda juba küll ärpastu ja vaiva näha. Mine. Kuule, aga mine aga Eesti. Inne sa aised nagu keeruki kuju usse peale tase minu kaema. Mine nüüd Eesti aga. Niisu! No mina olen aga hull vahel kodu ja harratama soonika ära. No mida sa siin kügeled? Just kui vana... Tead, ma ei saa minna. Vänan on hirmus küll maduli siia. Ma käsi soojendama. No ega kedagi, jah. Uma sannaman tab tsikka, aga Kadri sannaman käy käsi pesütämen. Mina aga mine kodu harratama soolikärd ja ma pean siia jääma ja kaema, et iks kõik ilosahe on. Ja vai siin kedagi tõst perrega jääd vaja. No jah, ei tiia jah, mida amsu siin perrega ja. Esi ju lubasid kõik ilosahe, et kõik kõrran oles siin. Liisa, tule. No mine nüüd! Mida? Võtta pliita. Mis sa ütled? Võtta pliita. Kohe, sinna, kas ma pead ege su kominast aru saama või? No mida sa Leenu siin kaabid, nagu kasvõi tiipiks kaaps ja kaaps käpaga? Sooga juba kohal! Mis sa Leenumust tahad? Just kui kaarna lindase raisakalale kokku, just kui hõele raime naist ära, et tõne hingeva, ma kui tulevaga volks ja volks, laske nad põrgulise kaonu linna kanges minna jagada siis. Mis kaarna sul lindase volks ja volks? Ah, mis kaarna, jah? Ega kedagi, sa oled üks õigemis, jah, nii võimasar, jah? Sa oled kedagi ei kuule, ei näe, jah? Sa oled üks peris Iisraeli mis, jah? Tule kõtka ka siis pliita kohale maha ja avita Leenul soojendada. Leenu kõrvets 10 pärast endal küldse otsastel.
Tead, Jüri, mis ma sulle nüüd ütle? Kui sa tämpä laseta Kadri vära arandusel kõik laiali siin tassi, no siis sa mu käes ole saad. A, kuna ta Kadri älk kuuli? Tead, on tõne seal mineku päev, jah. Ei no, siis aga me kõik ütte suu perre. No ütte suu perre, eks sulle ärjagada, kus siis muidu? Aina jagava juba ütte suu perre. Aga ma esi, kaige just ma esi, umme hinda käsiga pand see kadunukese silmekini. Ja time hinde või imane soov oli just, et kõik time maa peale varandus, nii palju kui tuud omies mulle, viimetsed silgeni mulle. Ja sa Leenu ei saa siit mitte tulema otsagi, mitte ütte sõrme, et üks tükkida mitte ütegi, oh! Jüri kae, kas ta on nüüd määnsegi õige inimese jutt vai? No mis see on? Midagi kõik see oma tärjooseta. Ma mõtle ja mõtle, kus kõik omava, kee avita see tea üles jahtuma tõmmana. Ütsin ta ei jõua, nõsta kui nõva sälja peale. No mida te umate siin vahita? No mis sa ütled? No? Ma ei tea, kus ta küüdse üks mul kuul vallale pässi, siga, pirrak ja mua ja virtsa sisse. Ja ma esi, küll ma vii pangi ja kõik pangid ka ümbre vilja. No mis sa ütled? Ja sul jääs õigust siin üle jäägiga, jah? Ja sa oled siin õige mis pealegi, jah? Ja on miks puukar, tima ja vii pangi ümbre. Ah, ma ja puukar. Midagi kõik lindadi siis tülmant ära. Savine tagasi ja kasitus iga ütskõrd puhtas, võt. Ah, siga puhtas vai? Siga puhtas vai? Adi manni tuli salakusi ja kõnel, kus ese läks tädiga Krisanna. Mida nüüd kõik naiste kupatus kasi? Mida ti siin vahita? Lähe kodu! No mis sa ütle, kaigas on miks puupäe mehes nakku? Oh, ei sa lukku, Abram, lähed! Kas sa pümme inimene siis ei näe, siis vana tahtvalt varandust ära võtta, no? Vaat üks vana tuhkakus. Mis sa siit ta jälkina on? No mis Lori, jah? Ja. No kaed, uisknama tahta väküsü käest ära kiskudu veidikese, mille Kaunu Kadri esi oma enda sõnadega meile jätse. Oh, meile jätse? Teile jätse? Vai nii, ta jätse teile. No nii, mille poolest siis nüüd etten palete, kui me Jüriga? Jah. Kaed. Ärsan anda Lori kullalgu, kui ma esi just ees olesi... No, Liisu, mina sa ajad siukest kiusu juttu. Mart, mine kodu, ma see tsiga puhtas. Noh, mine kodu ära. Tohe ei kohegi minna. No mille siis? Kas Kadri lots ka ei nukku? No muidugi, kas sa iks viil arru ei saa? No jäta Jüri, no jäta ummatagi ta pliitauk rahule, nii kui siitso, no Mart, näed nüüd, mis ta seal tege, no? No mis ta tege? No kas arru ei saa, ma raha ots pliitaukust. Raha? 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 Mis raha? Ära eks tõisine, mis siin Jullis ka tekke. Ti mõtlite, et ma arru ei saa, et Leenu usse takand kullel, kui Kaunu Kadriine surma mulle raha lubasin. Kuulen, taas ütle ju poole sõnagagi, et siin pliita augun on raha. Ta ütlen, et kui ma ärkoole, no võta sus. No jah, kui ma ärkoole ei võta siis. No aga mis asja ma siit pliita august küll võtma pean? Nõkva tahtse ütelda, et rahaga minna tulli surma endri. Oh, ta ju hõigas veel peres ka sinna. Ja siis ei vakka ja siis ma näi läbi usse, kus hingeti välja läts, oh! Aga mis ta siis ka inne surma ütle? No olt saan ürhi, mõtlesin, kõik lubasi meile, no! Aga vaid meile! Vaid meile! Soo, soo, aga kus nüüd tunnis mehe sul oma, kes nägiva, et ta kõik teile lubasi? Tied, Mart, ärk kullelgudad naiste plärre! Mine kodu, mõsed siga puhtas, ma tule ka õppu ja tõmba mida see üles ära! Mart, ohei, kohegi minna! No, nüüd kus vana jagamine käume need särk vai? Mie sul aru on omme? Ah, vai, siga puhtas! Küll sai, Jüri, olet üks krutski täys inimese tükk! Las ma lähe ärk, siis ti Leenaga võtati kõik hindeli ja mi Liisoga jäämis siis ilma!
Kaemi siis parem kui küdengun perre, mis ta pliidi augub on. Kaemi perre, jah. No hää, küll olgu siis nii, et tunnis mi mannes olek ja esiumi kõrvuga olesi kuulnukus kaunukene kõik mulle jätse, siis no olgu no päälegi ütte suudasa. Marratses ma ei hakka. Aga tuud ma ütte teile, kõik olgu ütte suu perre. No. Kõik olgu ütte suu perre. Kui siis muidu? Aga lase, ma vahe! Kae perre, jah, mistaks! Mart, sa tegid innepa mõrsed, ma tõid ju ka naisi, noh! Anna, las ma ka esi, ma tegin mõrsed tüüd! Mida sa tahad? Ma mõistad adasja parem vahe! Jüri, sa nagu võhtsiga ei su esi anna tõisile ka! No see! Jüri, ta sai asja ja tammiku igemene puhk! No las ta võt päälegi! Aga passi mimi pääle, mida kärre ei käi! Ka nüüd hoolega, Mart! Marka, eks ole ka? Ja võta vahepeal tu piibuga üks lõuaatsust, Arno, mis sa tast ütelugi imed, noh? Küll perest aigu imed, ma kuivad tallukad on maan ja paned veel salla palama. Sai arugi nii, kui koolnuman olesi nii. Ja koolnu ja? Koski. Ja siis koolnuman piibukiskan. No, kui pista pead larisab. Jüri, kai sa sääkud maga esin lennukult.
No kae nüüd äkki zombil midagi, no midagi üks midagi. Ai, tea, on nagu... Tükka ju tohikud. Siin värku tahad, aga... Seda ma küll ei. Tea muud mitte midagi. No ei ole jah, midagi. No kas ta pümme, no? No kas ta kaunukene? Ta ju ütlen ummetegi, et võtab liita alt. No kumbi viljuri hargiga vastu on midagi? Ole äkki zombil midagi. Mulle ei jää midagi. No mis sa ütled? No mis sa ing tahad ette, no kui ta esi ütled, et pliita on om, no ega siis keedegi sises ole su tiidne otsigi ju. Aga ta esi kaunukene esi oma hinde suuga ütled, et kui märku ole, siis võta pliita alt, no ega ta siis ummetegi siies paneku selle tuli ju. Ta pandse eks sinna alla, kus tuld ei ole. A teiati, kangutame siit mõne kivi välja. Mis see sõks saab? Kosta, eks pojale pann kui siia? Kangutage kivi välja, jah. Ei pruugi inne kirve silmaga kostutelt kõmises. No kurrat ei saa kurrast vaimust aru. Pliita eks pliita. Aga mis ta on siis nüüd kõmises? Ta on ju kõik ilos ühe saviga kinni ära plätseldatud. No mida ta kõmises? Pane tale kuradile üks maks. No ei siiti jäti. Mis sa ütled, no? Ai! No mis nüüd küll saab? Mis ma saab? Kaeta! Siin on juhti peinilõdus kott! Siin on kott! Mis sa see enam? Paksu kaps! Näeta siia! Ongi paksu kaps, tõe! Jumal, ma nüüd savvi ja liiva täris! No ei tea, kea naid küll enam süüd! No kalli, kust tu raha ei saa? Joo, point on, ta läkki on nii tuhkinda. Kotu raha on, justi pead olema ju. Oi, saa. Juli, no kõe, no Marko, mis sa sõisad kaasa kohdu? Juli, ei näe midagi. No kust tu ei ole? Juli, ei ole. Ai, appi, ai! Juli, ma olen nii tules, appi! Juli! Ärge litske, sa oled! Juli! Oi, juhu! Mis te juumatagi teete, kurra vaimu? Pliita on lahtu! Pistitas, pleitas, tatsutas! Kõik mu kaatrik, kas sa veel ärk olnud? Oled teinud? Mees asja! Kaatrik! Me nii samasid! No mis te tast pleitast ära lahksate? Raha otsi! On teid juud oli siin küll! Las oi inemise marki koolda! Jonakase perime! Oh! Tissoogi hivulise küll! Mis sa Kaatrikene ilmu upitur? Ees otsi mii raha, ees otsi, iks aga onukene esi... Oi näh, sassi lätsin ma ka oma jutuga nüüd. Iks sa esi oma suuga ütlid, et kui ma ärku ole, võta siis pliita alt. Ütli jah, et võta siis pliita alt, pot, pakse kapstidega muidu kõrbase põhja. Ega ma muudes käsekki teil võtta. Pühed elaja! Võt pakste kapstitega! Kapsta! Ainult kapsta! Võt pakse kapstitega ne, a mis nii kura vaimu? Lahuta pliita arja! Mis nüüd saa? Mis nüüd saa? Pidime ka kõrdava. Kudi, umman mul seda pliita või tähendas seda pliita kõrda ei tii, siis ma võtan kutsu uuradniku ja lase teid. Pokri pista! Aga kus mu paksu kapsta? Ta on nõmmava! Nõmma liiva ja saab viid liiv täus! Tõmbada liiv, saab viis tõrg! Umba hää! Umba jah, iga aga palju! Uiska oma, uiska oma! Kaua teda tsika tämba siin tapate? Kas teist mõtsa tuli, et ka kellestki saa? Ei saa, vaad mi lapsel pliigi ärk! Toho pümmese! Pernane, näed, mis nää teiga raha otsmisega lahksava mul pliitaar! Kuule, Pernane, mul on siin raha ka veidi korjatu. Kui sa hoiukassa lähed, siis võta vii sinna intresse peale. Näe, Põvenoll. Ega teda ta kuigi palju ei ole 15 kruuni ainult. Viis! Kõgest! Kõgest!
testament ära ja jätata raha, kellele tahab. Anna Ailo, võtsa tusingale, ma küll ütlegi punast krossi ei jäta. Jah, ega sa ei peagi. 15. No mis siis sa seal, ma küll ummatõlki viit minema juusseda. Kaks suurt pinni tulliva ja kõik mida siin vajama mõtsa poole teda tsikka. No mis sa ütled, ummal hoiti? Ja varemse, ma kõik soolika siit palkist ära veeny. No ime, millest sa küll ummatõlki naid vorstedi? No kas sa pääs läbi inemine enne, kus võist on tulla ütlema või? Mis? Mis sa tapled mul otsega siin? No lähe nii kippest, äkki saami vilt sija kätte! No mis sa ütled, no mis sa ütled? No kas ma sütle sulle, kas ma sütle sulle? Aga vorste tahas küll. Jagage viil teda perendust. Artsurksega mu pakku kaustaga. Aga ma tõmmasi näid hanes küll. Näed, kus mul on rahaks, mida näes tiia üldse. Hei!